KO. KO, jhâ' sakalè dosa. Ini tim Kalajengking, guys. Persiapan event apa deh? Panglima TNI. Panglima TNI atau Mega Bintang Karapan Sapi. Mantap, guys. Jadi ini masih persiapan pelepasan satunya, guys. Seperti itu. Dimma? Adâ, apa na? C. C, C. Neng A. Di dinna' ris, garis. Hah? Hah? Masa sih? Iyâ, kèna. Ghi' kembhâng cora', yâ. Ghi' kembhâng, ah. Bân mon ngocol, jhâ' pas tolè ka budi, tolè ka adâ', tako' kènè ngèddhâ'. Colè pas tolè ka budi, Ji, dâ' iyâ. Ma' paè', Bun. Kenapa sih, Bun? Ma' paè', Bun. Nya' bi' kocokku anu. Ya, coba rasaè, Bun. Paè'. Hah? Tako' paè'. Aduh. Sampèyan budi pas kembhâng, dia. Sampèyan budi pas kembhâng, ya, bâdâ nèng cang, mon bâdâ nèng budi apa kènè caca. Pala maju dulu. Apa kènè caca? Maju ke pala. Mon santa'an, sampè' tempong mundur sedikit, ya. Sekali. Peteng dah, Bu. Peteng banget, peteng pun itu. Coba digelebek kok, kon dereng. Kiri. Biasanya kan gini ya, sini. Kali les saja 80 karena kita jeleng, cek gitu, apa nih, udah buka kamera gitu. Ada tak petang. Surem nyorang. Kata-kata ghâllu. Oh, usaha ghâllu. Buru ngantos rajhekkè. Pasanta' ghâllu. Buru ngantos rajhekkè. Mon lèrè, jhâu dâri rajhekkè. Ampun. Viral-viral, nganu cewek sabâ' ka TikTok neng Langsar. Palang. Aduh, palang. Aduh. Aduh.